Ooda waut jleefst du, woo woat een Mensch vekjilt? Es daut von buten rutkomen, wan et kolt es? Ekj hab less. Probably holst dich von heet no kolt. Okay. Switchen, kolt no heet. Na, du hast die soo heet jemoakt, schweetich un dan ieescht een kolen Wint aun. Daut es waut ekj jleew. Jo. Daut aundre es probably, du schlapst die opp von somebody else. Jo. Noch daut aundre es probably Stress. Right. Nich rajcht äten. Well, so, jo, well, just von sien Stress moakt dien Immunsystem schwak, right? Right. Un dan, wan du dan een Virus en de Loft, ooda daut jeit rom, dan sent diene Defenses nich stoakj jenuach toom doajäajen fighten, right? Oba waut ekj foaken, ooda ekj hia daut, un ekj denkj uk foaken, waut es, wuarom sent, daut es een Virus, daut dee prooft sikj to vemieren, right? Dee prooft soo sea to wausen aus mäajlich, soo väl Menschen auntoschieren aus dee kaun. Okay, jo. Un daut jeit derch, daut schlapt sikj äwa derch Dinja aunschieren, veleicht en de Loft. Oba aus met Ideeen nich noch een bät daut änelje, Ideeen sent uk een bät soo aus een Virus. Right. Daut dee schlapt äwa derch waut wie seenen, hieren, Beläwen. Beläwen, right. Eent von some, okay, waut es eene feine Idee, waut es? Okay, wie motten sajen Capitalism. Daut es daut wie, daut es daut, woo gaunz North America nu dreien deit. Daut es, ekj weet nich mol, woo eena daut beschriewen wudd. Oba jieda Mensch haft, kaun daut doonen, waut hee well, un daut dreit, haundelt sikj aula met Jelt. Right. Jelt es de Meddelhandla von aules. Trade. Trade, jo. Jo. Dee Idee es von een Mensch sien Kopp jekomen, waut de gaunze Welt äwanämen, right? Un soo passieet daut met jieda Dach, woaren niee Ideeen jespreet, eenje Ideeen, dee woaren utjelascht un aundre Ideeen, dee wausen. Nich onbedinjt wäajen daut eene feine Idee es, oba wäajen dee deit something rajcht. Un mie spieet soo, en dee Welt läw wie noch, ooda wie haben noch emma en dee Welt jeläft. Sproaken komen opp, gonen rauf, es Wäaj von Läwen. I mean, Religion es uk een sea stoakjet Dinkj. Right. Un I guess, wan ekj, daut haben, saj wie, nu wua en soon Public jeit, un dan sitt daut, aule Menschen haben Earphones aun. Un doa äwa woaren de Ideeen derchjedreit, nich? Von een Kopp no dän aundren. Wan wie hia sitten vetalen, wie spreiden niee Ideeen. Jo. Like, daut es een gaunzet grootet Moos. Doa läw wie emma bie. Un foaken wie denkjen doa nich mea aun, waut wie ons fa Ideeen oppschlapen. Daut es een bät daut, daut wan Menschen nich weeten von woo, von Viruses un Germs un aule Dinja. Daut es aula, daut es aulawäajen, nich? Aulawäajen, wua du aunschieren kaust, hast een Virus oppjeschlapt, onen daut du daut denkjen deist. Jo. Krakjt soo doo wie nu. Haben kjeene Idee von Henj wauschen ooda von Dinja proowen buten to hoolen. Right, ooda met Ideeen, wie haben kjeene Idee, woo wie, waut fa Filter wie brucken, nich? Jo. Om de rajchte Ideeen loten wausen un de onrajchte utroden. Jo. Wäajen, jo, I guess, wua ekj han well met dit, es daut spieet sikj soo, aules jeit een bät nu enorm sea en eene Rechtunk han. Daut es hia aun, wie velieren ons Dietschet, daut aula en Enjlisch nenn. Daut es wie buen doonen, daut fangt sea stätich aun to loten. Jo. Ekj saj nich onbedinjt, daut et oajch es, oba daut es bloos met daut, daut fangt aula aun soo äwareen to woaren. Wie Right, un du brukst ieescht een Term, waut mie framd wia, un daut wia assimilation. Un ekj deed mie een kjlien bät oppsieekjen, un en Plautdietsch wudd ekj kjennen sajen, veleicht sikj eene aundre Kultua aunpaussen. Sikj eene aundre Sort von Menschen aunpaussen, ooda eene aundre Läwenswies, Läwensstiel aunpaussen. Oba et es krakjt waut du sajchst von buen, daut es goanich soo lang trigj, daut spieet sikj soo, eena kaun daut noch mea aunschieren. Woo onse Grootelren wudden jebut haben. Waut, woo wie nu buen doonen. Jo. Daut es eene gaunze Welt von Unjascheet. Woo väl Joa trigj sent daut? Jo. Un daut passieet met aules soo, spieet sikj soo, nich? Daut es, wan wie mol hia en onse Kolonie nenkjikjen doonen. Plautdietsch woat weinja, Ekj wudd nich sajen, daut Plautdietsch mea woat. No. Oba probably ea weinja un Enjlisch nemt äwa. Ons Äten. Woo wie ons auntrakjen doonen. Jo. Ekj wia opp kjlien. Un wie hauden een yard sale. Un doa wieren een poa Schlaubbekjsen un dee jankaden mie. Un soo miene Mom koft dee fa mie, ekj trock mie dee fuaz aun, ekj deed mie rein Peanuts met dee. Jo. Oba daut es goanich een Dinkj, waut eena emma aunjehaut haft. Daut wia bloos something special, nich? Oba wan wie mol kjikjen, kjikj onse Grootelren, woo see sikj auntrakjen. Soo väl aundasch von dän Americanized Lifestyle, waut wie nu haben. Jo. Un ekj, doa woat eene Tiet komen, daut, wua wie woaren trigjkjikjen, nä, wuarom sent, daut es ons, daut doa uk nich wajch vom Läwen. Un daut woat somehow schmock loten. Right? Daut, wan wie eemol de, waut aundre, even wan wie bloos sajen, daut wudden sikj eene 70 auntrakjen, nä? Daut fa een Deel Menschen, daut see, oh, daut wia toll, ekj well mol waut es daut, daut es daut, de Dinja, dee komen trigj. Jo. Wäajens, daut wia something special. Nich daut daut onbedinjt nu perfect wia ooda rajcht ooda oajch, daut wia bloos different. Jo. Un dan, jo, een Dinkj, waut ekj trigjgonen well, daut es Plautdietsch. Wan Menschen, wan wie räden von, daut, es daut goot, Plautdietsch enne School to lieren, ooda waut fa Grunt hab wie Plautdietsch wieda em Läwen to hoolen? Daut es kjeen productive reason. Okay, jo. Ooda waut es daut Wuat, waut ekj sieekjen doo? Jo, ekj weet, waut du meenst. Du hast kjeen, Daut deent nich. Business-wise moakt daut kjeen Sense, nich? Right. Toom wieda wajch komen em Läwen moakt daut kjeen Senn. Jo. Soo, jo, wan wie no daut nu kjikjen, jo, dan woa wie Plautdietsch bloos soo bosich rutschaufen aus mäajlich. Oba dan es de Froag, waut es ons hechret Ziel, right? Es ons hechret Ziel, soo wiet em Business to komen aus mäajlich? Wiels dan woa wie een Deel Dinja sellen gaunz rutschuwen. Doa sent een Deel Dinja, waut doa nuscht doatoo deenen doonen. Toop met de Famielje äten. Jo. Sent de Traditions, waut wie noch emma haben, nich? Jo. Un du hast soo väl em Läwen, waut doa nuscht aunhelt. Rajcht Koffe, right? Daut es, wan wie bloos dän Koffein wellen, daut es, wuarom doo wie nich eene Pell aunnämen? Right. Like, wuarom drinkj wie daut betta Wota hia? Right? Jo. Soo. Soo, ekj weet nich, daut es, ekj meen, jetzt onse gaunze Kultua, jo, dee woat soo bizarr veschwinjen, oba, un ekj kaun nich een Reason sajen, wuarom wie dee hoolen wellen, buta, doa sent eenje Dinja, waut daut bloos daut Läwen rikja moaken deit, wäajens wie daut haben. Right. Mie felt bie, ekj sach jistren een Status, daut wia een Video, un daut explains es dit, daut vetalt eene Jeschicht von een rikja Maun, waut enne Staut läft, nemt sienen Jung met toom Launt. Hee sajcht to dän: "Nu well ekj die mol wiesen, woo oame Menschen läwen." Foaren doa han, eene kjliene Farm, eene Famielje. Dee han äa Vee doa, dee akren selfst. Moaken äa Kjees, aul daut, dee äten toop aus Famielje, dee, un dan, aus see doa foadich sent, fuat foaren. Un dan fruach hee doa, waut fa Impression, waut hast jeseenen? Woo oame Menschen läwen doonen. Un dan säd hee, well, dee moaken äa ieejnet Äten, dee, un kort jefot, dee han een sea rikjet Läwen un dankscheen doa fa mie wiesen, woo oam wie sent. Soo, jo, daut haud hee krakjt omjedreit, nich? Right. Soo waut du sajchst, es, okay, in reality, wie hinjaloten something. Eene sea rikje Kultua fa mea Jelt, fa mea Convenience. Instead of daut wie selfst Kjees moaken, daut wie selfst buttren, daut wie selfst malkjen, foaren schaufen, om daut wie kjennen to Panasch foaren. Jo. Malkj kjeepen, Kjees kjeepen. Un jo, un ekj kaun uk, un ekj weet goot wuarom, right? Wäajen daut es een Deel Oabeit. Wiels ekj weet, buttren, well, daut, jo, ekj weet, daut miene Elren doonen, un ekj denkj soo, dee, daut es een Deel Oabeit. Right. Oba daut es jetzt, daut, jo, daut schaukelt emma han trigj, nich? Daut es, okay, nu hab ekj Oabeit un aules, un dan kaun ekj mie mea leisten, dan henja, henja, henja. Un opp eemol es daut soo henjich un helt nich mea aun, nich mea, mea selfst doonen, selfst doonen. Okay, nich soo läwen. Soo sea Drock un nu, ekj mott doahan, jo, nich, daut es never mea een Punkt, wua ekj saj, okay, nu hab ekj daut mol krakjt soo aus ekj daut well. Right. Daut changed emma. Wuarom? Es daut just wäajen daut hia es nuscht waut doa stonen blift, right? Aules, daut es met een Rief waut doa schälen deit. Daut nuscht, daut es noch nich eene Städ, wua du kaust sajen, daut es dit es mol, wua daut woat sitten bliewen. Un veleicht uk wäajen ons jankat daut, es, wan wie emma bloos daut selwje un daut selwje doonen, dan woat daut Läwen waut sajen oolt. Right? Dan sieekj wie boolt no waut aundret. Jo. Oba, I mean, daut es, ekj kaun werkjlich nich sajen, ekj jleew, daut es een gaunza Poat von Mensch sennen. Ekj jleew uk, wan really de Dietsche, waut hia aunjefongen haben, dee haben nich de Jeläajenheit jehaut, daut Läwen soo convenient to moaken, aus wie daut nu haben. Jo. En eene Wajch wieren dee oam, oba en de aundre Wajch wieren dee rikj compared to waut wie nu sent, nich? Ooda haben. Jo. Daut es, as in, ekj wudd sajen, work ethic. Un ekj jleew, een Läwen, wua soo väl weinja opportunity wia, schlajchte Wäaj to gonen, aus waut wie nu haben, wua wie daut goot haben. Jo. De Kopp haft väl mea Rum toom irjent aundasch to denkjen. Je hecha een society woat, je leichta es et, jleew ekj, rauf to faulen into something, waut eena nich haben well. Right. Oba ekj jleew uk, daut es krakjt soo aus du sajchst, daut es een Schockel. Un ekj jleew, eent von de reasons, eent von de Jründe, wuarom eena wudd wellen, wan maun sikj sajcht, nu well ekj wada selfst bäta moaken. Foaken es daut, du sitst diene Frind aun, du sitst veleicht diene Nobasch aun, daut es een Trend. Jo. Daut es cool. Daut es, soo väl Dinja doonen see daut, nich? Jo. Bit es de 70s ooda de 80s. Oba waut von de hairstyles, nich? Wieren soo unique. Daut es, dee sikj auntrocken, wieren soo unique. Somewhere haft et aunjefongen. Somewhere haft something rajcht jedonen. Un nu woat et mass produced. Jo. Nä, jo, ekj wunda, woo lang es et, woo lang woat dit bestonen? Wiels ekj kjikj bloos, es aules, es aules waut soo sea corporatized, ooda es companies kjeepen aules opp un aules woat soo sea manufactured, wuarom see even in the movie industry, daut Netflix, dee haft sikj, like, nu meist aules oppjekoft. Netflix un Disney, right? Like, daut woat aules jeeent von eene company. Un somewhere es daut Menschen, dee fangt daut Bilt aun, een bät fläwrich to woaren, right? Nä, un ekj docht aun, daut, just un dan, nich leicht daut ekj mol Joghurt moaken deed, oba jistren muak ekj Joghurt, nich? Dan, ekj wia een Deel Oabeit, oba somehow daut jeit scheen, de Oabeit to doonen, un denkjst, oh, daut woat dan een Business moaken, oba dan denkjst, oh, ekj dan een Business moak, well, dan veliet daut wada sien Scheen gonen. Right. Soo, nu weet ekj nich, wua, okay, wua fangt dit aun, wua well ekj gonen met dit? Man, ekj weet et nich, nä, oba ekj wunda, wuarom, waut ekj ieescht äwadenkjen deed, wia, daut wudd soo interessaunt sennen, mol kjennen een Slideshow toopstalen, ooda een Video von woo de Dietsche hia aunjefongen haben un woo sea sikj daut veendat haft. Un ekj jleew, hia biem Korridor es eent von de baste Examples von woo bosich een Culture ooda een Community changen kaun, nich? Right. Wan wie trigjkjikjen, onse Grootelren, woo läwden dee? Dee hauden een Hoff, dee hauden een house barn, soo een Hus waut connected wia met een Staul. Jo. Dee hauden een Huskjäl, doa hauden see äare Schaublen, äa Weit, äa Howa, äa Korn. Dee malkjen selfst, dee schlachten selfst, Schwien, Vee, hauden Heena. Dee produceden aules selfst, waut an fält toom Läwen. Nu, waut nu Mood es, es een Residencial, soo groote Bät Launt to Letta jemoakt, enjetunt met een Hakj, hast veleicht een, wan grooten, een Akaschen Hoff, hast dien Hus doa bowen, foascht to Oabeit, kjafst aules aun. Un Jo. Sea veschieden. Un diene Frind wonen aula en veschiedne Residenciales, right? Yep. Wäajens ekj hia bloos, well, no, even wan daut aum sien Fleesch schlachten. Like, daut eent von daut, waut daut scheenste jinkj, especially wan du jinja best, es, daut es bloos een Dach, wua de Famielje aula toop daut deit, right? Jo. Daut es dan dee Oabeit tieenmol bäta. Ieescht emol dan, daut han see veleicht aus een Darp jedonen, ooda. Right. Un nu späts jesajcht, ekj kaun miene Nobasch nich mol, ekj foa jieda Dach verbie, oba kaun ekj nich mol biem Nomen. Jo. So, jo, wie han, jo, mie späts, wie han een Deel veloaren. Daut es een Deel Dinja, waut wie, daut wie wäajens, wie proowen werkjlich daut Läwen bäta to moaken. Oba en daut dan, daut wie fuaz, well, en Enjlisch sajen see emma, throw the baby out with the bathwater, nä? Daut es soo, han Baby jewoschen, daut Wota schwiensch, daut es de gaunze Bad. Jo, daut woat aula kola, nich? En de Wajch. Jo. Daut fangt sikj aun kola to spieren. Jo. Es daut fein, es daut schlajcht? Es daut normal, daut daut passieet? Ooda sent wie eene kranke Kolonie? No, ekj jleew, daut es normal. Okay. Een kjlien bät, jo, een kjlien bät History studieren deist. Daut passieet, jo, daut es een grootet Rad. Right. Daut es veschieden jiedet Mol. Un ekj wunda, es woo lang daut noch woat daut bliewen, oba daut Menschen, dee woaren boolt sajen, okay, nu, dit halpt ons nich mea aun. Like, en de gaunze, un ekj hab jesajcht von Schoolleida, well, wäa aun dee online horcht, es Schoolleida, un daut dee sajen, daut dee junge Menschen, dee han nich mea een Drief, dee weeten nich, waut deit noch, waut weet mie waut lieren. Like, dee jleewen, daut daut hechste Ziel es, bloos een Deel Jelt to haben un een scheenen Dach läwen, right? Right. Versus een, ieescht, aul doa wia eene Tiet, wua daut de hechste Ziel wia, daut, waut kaun ekj doonen opp dise Welt, right? Un daut, wan daut woat, saj eemol, waut daut dreien, es Menschen, dee kjennen soo lang een Wajch gonen un dan Right. wellen dee waut aundret. Dan schauft daut System nich mea. Jo. Un ieescht emol wia daut, well, de ieeschte Dietsche, waut hia ankjeem, dee Ziel wia hia äwaläwen, nich? Jo. Basically, waut dee musten doonen, es wie motten soo een Hus to buen. Dak äwa dän Kopp han un dan äten. Un daut wia de main focus. Von zemorjes bat zeowes. Woo kaun ekj sure moaken, daut wie jenuach Äten han? Woo kaun ekj sure moaken, daut wie een Dak äwa dän Kopp han? Jo. Soo, wan wie nu motten denkjen, waut wie hia nu aul han, daut wie han soo sea väl Menschen un Kluakheit un resources. Un ekj jleew, wie doonen nuscht mea. Like, doa woat sea jebut, oba de potential, waut hia es, dee woat nich utjenutzt. Un ekj hop soo, wiels, jo, wie sent nu jrod en Tiet von, wua aules soo wausen deit. Jo. Oba daut es somehow waut sea veendret kaun woaren. Wiels wie han nu de Mäajlichkjeit. Daut Dinkj es, wie kjennen hia gaunz ons ieejne Culture moaken, wie kjennen soo väl, doa sent soo väl Dinja, waut wie kjennen doonen. Like, wan eena mott sikj bloos een kjlien bät doa aunloten un dreemen, dan sitt eena, waut de possibilities sent. Ekj weet, doa sent emma challenges, daut es nich schwoa, oba daut es, wan ekj mie doa aunloten, daut es, ekj kaun daut, daut sitt bloos aula soo positive ut. Miene Froag es, woo lang woa wie daut kjennen doonen, wan wie changen? Woo lang woat de government sajen, de Dietsche sent en eene Grupp, waut äare ieejne religion han, un wie wellen dee respektieren. Dee sent fa sikj apoat. Right. Ieescht emol wia daut soo, dee hilden sikj soo apoat. Right. Äare ieejne Kjoakjen, äare ieejne Schoolen. Daut es nu lange Dinja, aus daut daut. Oba daut moakt sikj emma dolla toop. Right. Woo lang woa wie hia werkjlich dietsch bliewen? Jo. Daut es een sea feina Punkt. Wan ekj jleew, met assimilation, met sikj met eene aundre Kultua vemischen, doa komen feine Dinja met bie, oba ekj jleew, doa komen uk soone Dinja, waut wie veleicht nich äwadenkjen doonen, waut nich soo fein sent. Jo. No, daut es een feina Punkt. Wiels wie sajen, jo, wan wie doa wieda soo lang aul ons Dietschet vebieseln, dan woat de Rejierunk sajen, ah, daut sent je bloos von onse Menschen, right? Like, jemaunt kjricht daut dan. Tolt Tax fa een Launt. Kaun biem Militäa metschaufen. Jo. Aul dee Sachen. Jo. Oba I don't know, daut es schwoa to sajen, nich? Jo. Oba ekj jleew, daut es fein, daut eena sikj väabereit. Wiels eena mott ieescht vestonen haben von, wäa sent wie, von wua komen wie, wua go wie han. Un ekj jleew, wan wie daut nich haben, dan, un foaken spieet sikj daut soo, besonda wan eene Kolonie es, soo wiet aus dise es, daut es aules soo oppjespeedt, wie proowen aula bloos wieda un mea. Un dan velieren wie dän Fokus actually von wäa wie sent aus Dietsche. Jo. Hia soo. Jo, un daut es nich to sajen, daut Dietsche es somehow bäta aus waut aundret. Right. Daut es bloos, daut es different, daut es special. Like, proow, jo, proow bloos dien Uniqueness met die to hoolen. Ooda dien Goodet, proow daut Goode to hoolen. Ekj wunda, woo kaust du daut Dietsche hoolen, even wan du wäarent Tieden endren doonen, nich? Wan wie mol sajen, modernized Mennonites. Jo. Woo helst du de feine Dinja von de dietsche Kultua un paust du oba aundre Dinja aun, waut, I guess, bäta sent von aundre Menschen, aundre Kulturen? Wan wie trakjen ons nich mea soo aun aus de Dietsche doonen, de echte Dietsche. Foaken äten wie nich mol mea daut. Jo. Wie läwen nich mea soo. Wan ekj weet, miene Grootelren wieren noch lang aun Enj, de Jäajent Fott to foaren. So really, daut es goanich soo wiet trigj, waut daut hia sea väl aundasch wia opp eenen grooten Scale von nu. Jo, daut, I mean, daut es eene feine Froag, nich? Waut helst? Waut west hoolen, waut west oppjäwen? Right. Un daut spieet sikj soo, nu groot sent wie een groota Daumpgropen voll veschiedne Dietsche, nich? Doa sent Dietsche, dee hoolen sea faust aun aul dee Tradition. Un opp aundre Enj sent Dietsche, waut perhaps nich mol mea Plautdietsch räden kjennen. Jo. Un wie läwen aula en deeselwje Kolonie. So, jo, I don't know, wua, wua daut, jo, wua jeit daut han? Wua jeit daut han, jo. No, I mean, ekj jleew, wie kjennen werkjlich, de Däa es gaunz op fa ons. Wie kjennen doa han gonen, wua wie wellen met dit. Un daut es werkjlich, I guess, opp to jieda Persoon, daut woat sikj aul selfst entscheiden, wua daut han well. Right. Oba daut, I guess, daut wie ons, jo, daut wie bät daut jratre Bilt seenen. Like, veleicht nich bloos aun, jo, nich bloos aun ons selfst denkjen, oba bloos to denkjen, like, waut, jo, wua well wie han aus eene Community? Wäajens, daut brukt bloos werkjlich, daut brukt bloos eene Idee, om de gaunze Community changen. Jo. So, jo, I guess, like, doamet sajen well, daut bloos Dreem. Jo, jo, dreem bät dan, oba nich fa too lang. Right. Waut nich dan. Jo. Un wan wie trigjgonen no, wuarom, wua wie sellen Plautdietsch hoolen? Ekj jleew, at this point, daut es eent von de Liem, waut ons toophelt aus Dietsche. Jo. Aus onse Sproak. Wan wie daut velieren, waut es doa dan noch? Jo. Waut ons really toophelt. Waut helt ons doavon auf, daut wie ieescht wua han trakjen met ieescht eene Community un Business doonen? Which veleicht es goanich schlajcht, oba wan wie kjikjen nu, wäa wie sent, ooda von wua wie komen, well, dan velieren wie basically aules. Right. Ekj jleew, waut kaun passieren es, je wieda wie komen hia aus Kolonie, je opna wie woaren to butaliche Dinja, haust du jesajcht, to de Welt rom ons. Jo. Je mea Menschen feelen sikj attracted to de Kolonie, waut nich Dietsch sent, je mea mixt sikj daut hia derch, je mea velieren wie un je mea dietsche Menschen von hia soo, besonda junge, veloten to de Städa ooda to Areas, wua nich mea eene Community von Dietsche es. Un dan mixt sikj daut aul een bät derch. Jo. So, jo. Ekj haud never soo sea jedocht, waut von die. Aus du sajchst, hey, ekj wudd jlikjen von Assimilation to räden. Oba ekj jleew, daut es natural course, nich? Aus de ieeschte Menschen hia en dän Western Continent kjeemen, von de oole Welt, aus ekj jesajcht. Woo fungen de Menschen hia väa, de Einjebuarne, de Indianer un aul daut? Daut, dee hauden äa Wajch von Läwen fa dusende Joa. Un daut changed nich werkjlich. Jo. Bat de Spania hia ankjeemen un de enjlische Menschen un de Franzoosen. Un dan haustich brochten dee soo väl niee Ideeen, niee Concepts, eene niee Religion, niee Kultua met. Un waut passieet es, daut wia soo väl stoakja, soo entwäda du woascht rutjeschowen, un storfst ut, ooda du must die aunpaussen. Jo. Un ekj jleew, daut passieet soo väl, nich? Wan wie sent hia een minority ethnic group. Waut daut well sajen es, wie sent eene sea kjliene Grupp met onse ieejne Tradition en een Launt, waut wiet de Äwahaunt Katholikjen sent, ooda Mexikauna sent. So eventually, wan wie wausen, wie doonen mea un mea business met de Menschen rom ons, automatically jeit et doahan, daut wie uk onse Tradition dolla, dolla oppjäwen doonen. Jo. Ekj jleew, een feinet Dinkj es, daut es mea variety, nich? Wie kjennen mea aunfangen. Ieescht emol een Dietscha, waut veleicht sikj artistically begooft feelt. Es, ekj well jlikjen Musikj to moaken, ekj well jlikjen to molen, ekj well jlikjen to acting, to schriewen. Doa wia, rajcht jesajcht, sea weinich Jeläajenheit. Jo. Aules, waut du werkjlich kaust woaren, wia een Farmer, een Rancher. That's it. Von dee Sied lat mie daut fein, daut es mea availability, mea uttoläsen, waut du kaust doonen. Oba at the same time, ooda to deeselwje Tiet, es daut nich mea soo een close-knit community, nich? Du jefst daut opp, toom, Jo. toom mea variety haben. Jo. So. Ekj sach daut nich aus gaunz schlajcht aun, ekj sach daut nich aus gaunz fein aun. Oba soo aus de ieeschte aul säd, daut wie haben soo väl Rum toom wausen, wie motten bloos weeten, wua wie han. Jo. Wie motten daut rajcht brucken, waut wie nu haben. Oba to weeten woo, nich? Jo. Wan, well, hia sent even dree veschiedne Raussen Menschen. Cuauhtémoc woat je foaken jesajcht aus tres culturas. Right. So de Rarámuris, ooda de Indian, de Mestizos, de Mexikauna, un dan de Mennonitas. Oba doch späat sikj soo, daut jeft aul em Gaunzen es de gaunze Daumpgruppen voll ons aula. Jo, daut jeft eene niee Sort Supp, nich? Right, daut jeft eene niee Supp, jo. Wan de Indian komen von de Boajen rut, dee komen hia schaufen. Un wie jäwen ons Läwensstil noch wiet opp. Un de Mexikauna haben uk soo jeendat von äare Ranchitos bat nu waut Städa sent. Jo. So nu, jo, daut jeft, un Dietsche befrieen sikj met Mexikauna un daut jeft em Gaunzen eene gaunz fresche Supp hia soo. Jo. So jo, I guess daut es nich onbedinjt schlajcht ooda goot, oba daut es, jo, daut es waut Nieet un I guess, wan du west daut hoolen, soo aus daut emma jehaut haben, waut passieet, es du trakjst bloos wieda wieda. Soo aus de Dietsche daut fa soo väl Joaren jedonen haben. Jo. Un daut es uk nich onbedinjt oajch, ekj wudd sajen, wäajen doa, daut waut doa, well, daut Dinkj es, daut es de, fa een doa, jeft daut wada noch waut Nieet, right? Jo, un daut wadaholt sikj. Jo. En eene Wajch. Jo. Weetst, wan wie soo denkjen, wan de Dietsche nich wieren ut Kanada rutjetrocken, un sikj apoat hoolen, dan wudden wie nich dit hia haben. Right. So, I mean, wia daut een goodet un schlajchtet Dinkj, daut see sent rutjetrocken? Well, nich een Wajch ooda de aundre, daut es bloos waut passieet, right? Doa sent oba Dietsche, dee bleewen en Kanada un dee sent nu wajch. Daut sent Canadians, nich? Jo. Haustich jesajcht. Jo, dee wudd haustich nich sajen, oh, daut es een Dietscha. Daut es eene knorrische Supp. Jo. Jo. Ekj deed mie nu seenen, wuarom daut passieren deit. Okay. Wuarom sikj eena sikj no aundre Kultur aunpaussen deit. Un waut ekj funk wia, daut es normal. So daut es naturally over time as interaction increases. Okay. So daut woat passieren, wan wie ons dolla opmoaken to de Welt rom ons. Jo. Soo lang wie ons toohoolen, passieet daut nich. Oba je wieda wie ons opmoaken, dän Pries waut wie tolen, es probably krakjt daut, nich? Jo. De rikje Kultur. Actually, okay, een feinet Bilt von dit, wäajen wan dee sent twee Klieren, je dolla de Klieren met sikj to doonen haben, je dolla veschwinjt jieda Klia, daut jeft eene niee Klia, right? Right. Daut es bloos, daut es een Poat, daut es eent von de Räajlen von de Natua. Daut es woo Dinja passieren dan. Jo. Un waut hia probably kaun passieren es, Dietsche sent root, Mexikauna sent blau, nu mix wie toop, nu hab wie root blau. So, daut es nich opp eene Wajch un nich de aundre, oba nu hab wie een bät fresche Klia. Jo, nu hab wie eene fresche Klia, jo. Jo. There, daut es onse Auntwuat, alright. Jo. Na dan, habt eene goode Wäakj, un räd wie lota wada. Räd wie lota wada.